Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Gom asó na bái? Así, toré bout din bade dekí de. Bái, añí óilde faltu reporter, añí faltu reporter, añí ekkán onottu sualor juab. Accá, accá. Fusár loito zai. Accá, accá. Ibá óilde faltu reporter añí. Faltu channel. Faltu channel, faltu reporter. Toi añí ekkán onottu sual gorí, maze sualor juab fán diba buli acá ummid gorí. Oboicce, oboicce. Ji, toi hás gorí bái, zedún niki fanor duan, bazu malor duan, zedún bebsayi asé, itará dár udár dite dite beci hostot, beci tensionor maze. Yiánor babote one ki hoito son public ore? Na, to da, ta na, to din bad duain de, hinna bole amori zarge. Ki hoiyo niki? Ki hoiyo de to? Duainna perecani ói giyói, duainna baicca dite dite, duainna céc ói giyói. Yiánor babote one ki buzaito son public ore? Accá, farar duan baki ar asé ni illa, bekkún, bekkún háfalai na? Añí no hái, añí hái de no. Rom rom bhaiyo. Añí no hái, añí hái de no. Te, te? Maincé baki goitté goitté céc ói giyói de, ítara duainnar babote one ki hoiban? Accá, añáttun tui to nac gorí félaisos na, tor farar duan zin asé bekkún. Are añí kintu baikka taikka no gorí. Na, tui to hotá no, añí nize baikka diya na. Baikka diya na, dóra háfalai. No, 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 añí baikka taikka no gorí. Tottún mani, mon mani ki ekkán to banno lage zodi baikka gorí ane. Añí no, añí faltu reporter bái, añí cúdu report gorí de. Bái, tuáñr hín aró buzor. Añár hín aró buzaitam. Añí to farar duan ehón nai buli arekkán farar zai ene baikka saibólla zu gorí diya. Añí nize bazar odi baikka loi na fol mikká ói giyói. Tui añáre ki buzaitos soddo bái? Kúlla gorí hoó na. Thík asé, dorcók, añí fura story buzit faijjí. Añáre ziyán niki duainna ókkole tokolif buzaiye, añí zaré buzaitám íba nize tokolifot. Íba nize ocántir maze ín loiyóre. Toi íba añáttin beci no, añc nowan duan, ekkán amar noóile 7,000, 10,000, 15,000 nile 10cán duanor modde dóro na lak der lak tiya. Ín far de añáttu, añáttu beci tiya no far. Accá. Beci tiya no far. Accá, accá, ere hono tiya foicá no far, cúdu 8 9 lak tiya far de bóle. Tui, zetará niki duandara bebsa tebsa goittó sór, ítara hono tension no goriba. Añí immediately báiyore fatáiyum. Tui ki añár siyará fathá di félaibi niki? Sai sai mottor ita añára baikka dekká no diba abar. Hé, tui tiya di félo de no ne. Accá, accá, ó, di félai. Ín hoósa na, ín bála hotá, íba hoósa na. Tui ere kessú gola no, añí ehón hoóidde no ne. Ítara hoó, añí diya no dim. Accá. Ítara hoóide de ki, añí tiya di félai, añára baikka dito hoó. Rom rom bhaiyo, system par. Accá, thík asé. Ar zedún bái ókkol asó, zedún ar supporter ókkol asó, onora bái ibá ók, añí ók, ze hono public ók, zaile hono dár udár dibar hono problem nai, onora udáró di fariba, baikka di fariba, no tension. Ar yar age baikka goijjí de, baikka no di ítara baikka ruka félai diya, ítara kessú hoi de suno dibálla. Yar age zetará baki dár udár goijjé, onorare aij foijjonto tiya foicá no de, ítarare zodi no diyat táile tiya íba no dibo. Ítarare diyat táki táki 500 tiya do, 200 tiya lobi lo, 500 tiya baikka do, 100 tiya lobi lo. Engori engori tiya nelaibolla kucíc goró. Tui hoi de, tui hoile funibo. Bái, juhar hoi de na, házir naile baikka diba. Tiya bekkún ekkuare din de na, tuáñra tension goró. 3-4 bosóror bútore onora tiya fabi laiba motamuti. 4 bosór lagit faribo. 4 bosór lagit faribo. Thík asé na bái? Baikka diba, añára aiccúm, osubida nai. Baikkalla amar to horo hala. Indi se no, añára gail funi no fariba aijjol. Kiyólla? Añára boddoro, boddoro manúic. Thík asé, cúkuriya. Tumi bála hotá hoi din Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.